Perkembangan terbaru kasus virus corona di Banjarmasin dari hasil evaluasi yang dilakukan oleh tim Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin beberapa waktu lalu, dari 52 kelurahan di Banjarmasin, 40 kelurahan telah dinyatakan berstatus zona hijau, sedangkan 15 kelurahan lainnya masih berstatus zona orange. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Perkembangan terbaru kasus virus corona di Banjarmasin menurut Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Banjarmasin per 10 November 2020, untuk jumlah urang nang terkonfirmasi positif berdasarkan hitungan secara kumulatif ada sebanyak 3.551 urang. Sedangkan kasus pasien terkonfirmasi positif nang masih aktif hingga wahini sebanyak 77 urang. Di antaranya ada sekitar 31 urang nang melakukan isolasi mandiri di rumah masing-masing. Wan ada sebanyak 46 urang nang dilakukan perawatan di rumah sakit. Demikian dipadahkan juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH MH, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 10 November 2020. Kepala Dinas Kesehatan ini pun mengakui bahwa kasus virus corona di Banjarmasin wahini sudah mulai melandai. Dari hasil evaluasi yang dilakukan oleh tim Satgas Penanganan COVID-19 Banjarmasin beberapa waktu lalu, ujar Mahli Riyadi, dari 52 kelurahan di Banjarmasin, 40 kelurahan telah dinyatakan berstatus zona hijau, sedangkan 15 kelurahan lainnya masih berstatus zona orange. Yaitu dari komunitas. Terkait update virus corona hari ini, Pak. Ya, sampai dengan hari ini bahwa perkembangan COVID di Banjarmasin, jumlah orang yang terkonfirmasi positif secara kumulatif itu berjumlah 3.551. Nah, sisa yang aktif, sisa kasus aktif tersisa ada 77 orang. Dari 77 orang itu ada 31 orang yang melakukan isolasi mandiri di rumahnya dan ada 46 orang yang dirawat di rumah sakit. Kondisi Banjarmasin ya memang sampai dari hari Jumat kemarin kita melakukan evaluasi dari 52 kelurahan, ada 12 masih yang zona kuning dan 40 kelurahan itu sudah zona hijau. Mahli Riyadi berharap kepada seluruh warga Banjarmasin agar tetap mematuhi protokol kesehatan dengan tetap memakai masker wan menjaga jarak, walaupun Banjarmasin kasus wabah virus corona mulai melandai.